Kha Siangtho nasepna pen kipumkhatna hi in ah, dawimangpa nasepna pen kikhenthakna, upna, thuman thutak pan lampialna hi ci a masa in hong phawksak nuam ing. Tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 11 a neu 14 pan 23na sungah en lehang, Topa Jesu in ah dawi lut mi khat i sung panin ah dawi na hawlkhia hi. Tua ahih manin tua dawi lut mipa in ah damna ngahin lungdam hi. Ahi zongin a gei-a om mite in ah bang ci hiam cih leh, hih mipa in ah dawite sung pan a lian pen Beelzebul a kicipa min suangin a hawlkhia hi ci-in ah Topa Jesu na huiphan hi. Tua khitteh a dang pawlkhat in bang na ci lai hiam cih leh, nang pen Pasian takpi na hiam, a man takpi na hiam, kote tungah na lamdang hong lak in ci-in ah na lamdang na ngen lai hi. Tua ahih manin Topa Jesu in hihte lungsim thei ahih manin bang ci hiam? Dawi le dawi kido le dawimangpa ukna gam bei ding hi ci hi. Tua ahih manin ah dawimangpa a zo pen Pasian hi ci a man lakin ah, hih natna a ngah dawi lut mipa in damna a ngah pan tel mahmah in a lungdam hi. Ahi zongin ah a dangte in zong hih dawi lut mipa a damna pen a mit tawh mu ciktek hi. Ahi zongin ah um zo lo hi. Tua uplahna pen bang hiam? Dawimangpa ze-etna hi. A mit tawh mu, na lamdang a piangtel khin, dawi a hawlkhiatna zong thei khin hi mah taleh, na lamdang lak in ci-in ah ngen tehteh hi. Tuni in ah eite sungah zong en ni, hih mite mah tawh kibang tampi i om hi. Lai Siangtho masa sungah kamsangpa Jeremiah a lian 7na sungah en lehang, Topa Jesu in ah, ka thupiakte na zuih uh leh keima mite na hi ding uh hi ci hi. Pasian in ah thukham hong pia hi, thupiak zuih ding upna bulpi hong pia hi. Topa Jesu mahmah in zong nungzuipite panin a kizom upna bulpi hong pia. Lai Siangthote, Pasian kammalte i nei hi. Upna bulpi 12te. Tua ahih manin Catholic Siangtho Pawlpi ka um hi i cih Peter masa, Peter pen Pope masa hi in ah, Topa Jesu pan kipan siampi za a piakna, Peter pan a kipan a dawldawl in ah siampi i neihnate, Pasian thukham i neihnate, Sacramentu i neihnate, hihte pen i tel khin hi. Hihte tungtawnin i ngah thuphate zong i tel khin hi. Ahi zongin ah tu mah a damna a ngah mipa a lunghimawh loh hangin a dangte lunghimawh i cih mah bang, Khristian mite sung nangawn ah zong hih bangin ah dawi ze-etna i tuak ciangin Lai Siangtho sang a kah khat peuh in hih man kei e ci leh kitaikhia ngeingai, ki-umkhial pahpah hi. Topa Jesu in ah lenggahzu ka si hi ci, khomun ka pumpi hi ci, ka sa ne a ka si a dawnte in tawntung nuntakna ngah ding hi. Hih bangin na bawl un ci-in ah Catholic pawlpi in ah Topa Jesu hun pan kipanin ah hih bangin ah a nungzuipite tungah vaikhak bang a bawlbawl hi. Tua tungtawnin zong na lamdang tampi kilak in ah mi tampi in damna ngah hi. Hihte pen en i um hi. Ahi zongin Lai Siangtho sang kah khat peuh in ah RC ten khomun sungah Topa Jesu om ci-in ah um hi ci-in ah, hih man lo hi ci leh a dang pawlkhat in hih mah inteh man kei vak a ci tampi om hi. Nungdiak in ah Lai Siangtho sang kah khat, hih RC sungah tui kisawpsa khat in ah pawl dangah Lai Siangtho sang kah ciangin ah bang ci ngei hiam cih leh, i khi khinkhin pen Tonu Bella thu i nget pen man lo hi ci. Lai Siangtho sungah man lo hi ci a hiam ci a ka dot leh, ci kei, ka siapa in man lo hi ci ahih ciangah a man lo hi ci mawk hi. Tua leh na siapa kua ci a dot ciangin ah a gen gamguai lo sen khat na hi mawk hi. Cihnopna ah hih Lai Siangtho kammalte zangin Tonu Bella thu i ngetna, pawlpi hilh thu siangtho doctrine ci-in ah ei i phuahtawm hi lo, tuma peka Topa Jesu hun pana kipan khang tampi kizom a, Catholic pawlpi, Khristiante khempeuh a up thu pen Lai Siangtho sang a kah khat in man lo hi a cih teh a lampialkhia mi tampi tak na om lai. RC ten Tonu Maria bia i ung ci ngei lo napi in ah RC ten Tonu Maria bia hi, man lo hi a ci a thungen dawi ze-etna thuak om, tuate a um sawnsawn zong om lai hi. Tua ahih manin ah leitungah thuman thutak pen i mit tawh mu in i tel hangin ah dawi ze-etna i tuak ciangin ah i up ding haksa hi. Tua mah bangin ah siampi nangawn zong RC ten a siampi nei, Topa nei, Topa ci lo ding ci. Nidang lai Khristian pawlkhat in ah Tua khit ciangin ah tu-in ah Khristian pawlkhatte leuleu in thuman thutak tawmtawm a mongdawn a muai ciang ei zong siampi kici ni ci leuleu in ah RC te, Catholic pawlpite a siampi puante silh, Roman gawlante hong bulh lenlan pawlkhat bangin siampi sa takpi, amau le amau siampi kici. Ahi zongin ah a sit le a tuh om hi cih zong i khen theih ding kisam hi. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni in ah a hite a hi bang, a hi lote a hi lo bangah i khentel theih ding, i mit tawh i muh hangin ah nidang lai-a RC te tua ci hi, khomun um hi ci-in ah, tun RC te khomun mah zong puaidaw ci-in ah a zang mi tampi om in, tuate in a mongdawn a muh ciangin ah bang cun khem leuleu hiam? RC te le ei pawl dangte a kibang hi ci leuleu hi. Tua zong man lo hi. A kilamdangte a kilamdang hi mah ci ding, a kibangte a kibang hi ci ding. Tua ahih manin ah tu laitaka mi a dinga khemna a baih penpen in ah, a kibang lopi in ah RC te siampi le pawl dangte pastor te siampi a kici phial zong, RC te i Roman gawlante a bulh hangin ah amau siampi a kici phial zong, RC te le amau a kilamdang hi cih zong i phawk ding kisam hi. RC te siangtho pumpi a cih leh, RC te siangtho pumpi mah zangin ah, khomun le lenggah zu bang mah zangin puaidaw a bawlte ah Topa Jesu hi lo hi cih a kilamdanna i phawk ding kisam hi. RC te pen a sit, a dangte khempeuh ah a tuh. Tua ahih manin ah a sit le a tuh zong i khen theih ding kisam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i mit tawh i muhte nangawn dawimangpa zetna i thuak ciangin a sit le a tuh zong kikhen thei lo thei hi. Thuman le thuman lo zong kikhen thei lo thei hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu i nasepna in ah mite hotkhiatna hi a, dawi lut mite sung pan dawi hawlkhia, natna satna thuak mite pan damna pia, a kipumkhat lo mite kipumkhatsak. Tua pen Topa Jesu nasepna hi a, tua bangmah in ah RC te na semin leitung bup ah kipumkhat zo hi. Ahi zong dawimangpa nasep bang hiam? A kipumkhat mite kikhenthangsak, upna nei mite a up loh nadingin ah kikhenthangsak. Thuman thutak a thei mite, thuman thutak panin ah, thuman thutak pen man lo hi ci-in ah lampial in ah tua tawh a kibang ding mahin a sit le a tuh bawl in ah mite khem hi. Tua ahih manin ah tu laitak pen Khristiante sung nangawn ah pawl khat le khat kibang hi, Pasian um peuh leng ci-in ah i biak dan a vekin a kibang hi a ci zong om lai hi. A kibang lo a cite, a kibang lo pipi in ah kibang hi a ci zong om hi. Tua ahih manin ah i mit tawh i muh nangawn, i kam tawh i gen, Lai Siangtho sungah omte i muh ciktek nangawn pen hong kikhem ciangin ah i lunghimawh thei hi. Tuni mahmah in ah hih dawi lut mipa sung pan Topa Jesu in dawi a hawlkhiat ciangin a mu mite in ah Beelzebul min zanga a hawlkhia hi na ci ngam lai ta zen hi. Tua mah bangin ah tu hun ciangin zong Khristiante sung panin zong hih Catholic Siangtho Pawlpi ka um hi a ci mite i upna, nungzuipite pan hong kizom toto upnate pen a telcian lote in ah man lo hi ci-in ah Khristian veve upna picing a nei lo a, tua panin ah lam a pial a, a kikhenthang, a kikhenthang. Khristiante kipumkhat nadingin ah thu ngen loin, Khristiante kipumkhat nadingin na sem loin ah, Khristiante kikhenthang nadingin pawl a phuanphuan mi zong tampi tak om hi. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni in ah i upnate ngaihsun ni. Lai Siangtho bulphuh in a um ka hi hiam? Pasian kammal a um ka hi hiam? Nungzuipite pan hong pai upna bulpite ka thei hiam? Hih Lai Siangtho koi pan hong piang a, hih Lai Siangtho bang khiatna nei hiam ci-in ah hih i pawlpi hong hilh upna thuthukte teltak a i kan a i nuntakpih ding kisam hi. Tua ahih manin ah hihte i thei phial zong a dangte hih bangin ah dawi zetna bangin hong pai ciangin ah hihte man lo hi a ci phial zong om ding hi. Ahi zongin ah eite in ah tua banga zetna i thuak ciangin ah man lo hi a ci om phial mah ta leh zong eite in i upnate koi man hiam, koi khial hiam cih kisittel in ah Pasian deihna i zuih ding kisam a, thuman thutakin kikhel ngei lo a, tua thuman thutak i san a i nuntakpih ciangin ah lungsim suahtakna lungnopna kingah hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa Jesu in ah kei tawh a kipawlte pen, ka nungzuite pen kei tawh kipawl hi a, kei tawh kipawl lote pen kei hong langpangte hi ci. Whoever is not with me is against me, na ci hi. Kei tawh a kipawl lote in ah kei hong langpangte hi ci. Pasian kammal a um lote, tuni in ah siangtho pumpi a um lote ci mai ni. Sacramentute a um lote, amah hihte zuyun ciang thukham hong piakte a um lote pen amah a langpangte hi cih phawkin i upnate sungah kiptakin i nuntak zawh nang hanciam ni. Tua ahih manin Kha Siangtho nasepna phawkin ah kipumkhatna i nei hiam? Pawlpi hong piak thute ka zui hiam, ka zui kei hiam? Ka lungsim sungah a man le a man lo ka khentel thei hiam? Mi cih bangbang umin pawlpi khempeuh a kibang hi ka ci hiam? Puantual a silh khempeuh, Roman Golan a silh khempeuh RC pawlpi mah ka sa pahpah hiam? Kibang hiam, kibang lo hiam cih kantel in ah a sit le a tuh kantel thei in tuni upna sungah a sit sungah i nuntak den zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tung thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.